Pamiarsa, tradisi sampi grubungan mawali dados uratian ring pamargin Lovina Festival Galahe Lintang. Lomba sane kamargiang ring lapangan Desa Kaliasem inucap dados bukti dresta tetamian leluhur Buleleng setata idup tur karaksa miwah katamiang. Suaran hiasan sampi miwah penontone ngiringang 16 pasang sampi Bali ring lomba sampi grumbungan Desa Kaliasem, mabinayan sareng balapan sampi ketanyane ring dresta inucap, anut adung sampi, sesolahan miwah keserasian dados panureksan majeng krama Buleleng, sampi grumbungan nenten wantah lomba, dresta punika sampun katamiang tur dados kebanggaan para peternak sampi Bali. Kadis Pertanian, Ketahanan Pangan dan Perikanan Kabupaten Buleleng, Gede Malandrat maosang, lomba sampi grumbungan matetujon ngemit eksistensi sapisanan nglestariang dresta khas ring Buleleng. Sekedar lomba sapi grumbungan, bagaimana sapi grumbungan juga membawa dampak ekonomi kepada masyarakat, petani. Nah, oleh karena itu, kami terus melakukan pembinaan, bimbingan, pendampingan, dan juga memastikan indukan-indukan sapi grumbungan itu tetap ada. Malarapan lomba sampi grumbungan inucap, paiketan dane ngicenin apresiasi majeng para peternak sane salami puniki sampun sida ngemit kualitas sampi lokal Bali, sapisanan nglestariang dresta khas Kabupaten Buleleng. Kaptiang taler sida dados penaut wisata, saha nangiang rasa tresna yowanane majeng budaya daerah. Antuk ngemit kelestariannyane, Dinas Pertanian madue 20 sampi sane kanggen ring lomba sampi grumbungan tur munggah dados maskot Kota Singaraja. Dresta inucap muatang kasumakenan saking para peternak, tios tata cara antuk miara, prabea antuk ngwantuk siki pasang sampi grumbungan, jangkep sareng pirantinyane, kantos dasan yuta rupiah. Sakewanten, gegiras nglestariang tetamian budaya kantun dados dasar utama para peternak antuk ngemit dresta punika. Sampi grumbungan mawali kasobiahang majeng krama miwah wisatawan, pinaka silih tunggil tetamian budaya khas Buleleng, sane nenten wantah nyinahang budaya lokal, nanging taler pinaka ceciren budaya sane karaksa kapungkur wekas. Sampi Grumbungan Bali, tradisi budaya leluhur dari Bumi Panji Sakti. Yasri Yuli, Bali TV.